Thailand is battling fake news at the same time as it deals with its worst COVID-19 outbreak. The government is concerned that misinformation could undermine public trust. But as Saksisa Sombat reports, some measures have come under fire. It's mostly quiet in the streets of Bangkok, with the city under COVID-19 restrictions since May now. Those that can't afford it are staying at home. And they would have seen the daily infection and death rates rising steadily over the last few weeks. As Thailand battles its worst COVID-19 wave yet, driven by the Delta variant, there is no end in sight to neither the lockdown nor the pandemic. Many Thais have grown frustrated by the spiraling situation, and some are accusing the government of mishandling it. One of them is Danupa Kanathiragun, better known to the public as the rapper Millie. Not one to mince her words on and off the stage, the 18-year-old found herself being summoned to the police for publicly lambasting the government on social media. ไม่รู้สึกแปลกใจขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะทำอะไรตอนนี้เขาแทบจะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าตกใจไหมก็เป็นความรู้สึกแบบ what อะไรเนี่ยอย่างนี้มากกว่าไม่มีความกลัวอะไรขนาดนั้น In the end, she was fined $60 for the offense. But she's not the only artist or celebrity under scrutiny for slamming the government online. About 25 other public figures are being investigated by the police. Thailand's digital minister warned about the possible legal actions against them. Some people thought he meant they could be charged with computer crimes that could see them sent to prison for several years for each offense. But then he came out to try to clarify what he meant. ผมก็เลยเตือนว่าให้ระวังอย่ามาใช้ความคิดเห็นทางการเมืองให้ระวังถ้าเป็นการบิดเบือนข้อมูลเป็นเฟกนิวส์มีความผิดแต่พอพูดไปเนี่ยดาราเขาก็ตกใจเขาก็เลยคิดว่าเราจะดำเนินคดีกับดาราด้วยนะครับผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยทำความเข้าใจต่อไปว่ายังไม่มีการดำเนินคดีกับดาราที่มาขอเอานะคือผมเตือนก่อนแต่ผมกลัวว่าถ้าผมไม่เตือนเนี่ยต่อไปเขาไปกันเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันจะรุนแรงเกินไปแล้วมันอาจจะเข้าผิดข่ายผิดกฎหมายได้นะครับ Fake news has often been cited as a reason for people to be careful being online, even more so during the pandemic. With the pandemic escalating, the Thai government is facing an increasing loss of public trust. It doesn't help that they haven't been very visible this past month, with the press being banned from Government House, where they would usually hold their regular briefings. Now all this feeds into a constant negative loop of seemingly bad news, apparently unsettling even for the government. Last month, Prime Minister Prayut Chan-o-cha issued an order effectively banning not only what it sees as fake news, but also any other news that could cause panic, regardless if it's true or not. Unsurprisingly, Thai media organizations sharply criticized these additional restrictions, saying they are making their work a lot more difficult than it already is. It's very vague. It's very vague. It just says anything that causes widespread panic or fear. It doesn't even have to be fake. It doesn't have to be something to do with COVID-19, pandemic. And the officials are not even required to warn or to instruct, the offenders to remove information. They can just go right away to the taking legal action part, which to us is very suspicious. However, the government rejects accusations of issuing a media gag order, saying it only targets deliberate fake news. รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนะครับผมว่าสื่อมวลชนก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะทำข่าวอย่างตรงไปตรงมายืนยันข้อเท็จจริงให้ประชาชนอยู่อันนี้เป็นเรื่องหลักการที่หนึ่งนะครับแต่ว่าในที่เราออกกฎหมายมาเนี่ยเพราะว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้มันเป็นภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโควิดรุนแรงนะครับแล้วเหมือนอยู่ในภาวะสงครามอ่ะการที่จะทำอะไรเนี่ยสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่าปกติ But some Thais like Millie do not see this as not being responsible. Rather, they are calling out the powers that be and will also to continue to do so if needed. สุดท้ายหนูก็เป็นคนหนูเลือกออกมาพูดเพราะว่าหนูไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นศิลปินหนูมองว่าตัวเองเป็นประชาชนแล้วนี่คือสิ่งที่หนูจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างถึงแม้ว่ามันจะมีผลกระทบต่อหนูไม่มากไม่น้อยแต่มันก็กระทบกับเพื่อนพี่น้องหนูอยู่ดีและหนูรักเพื่อนพ้องมากเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับหนูก็จะพูดเพื่อเพื่อนพ้องหนูอยู่ดีหนูจะไม่อยู่เฉยๆแน่นอน Prime Minister Prayut has now revoked the order after a court order ruled in favor of a complaint by media outlets as a small respite for Thailand's press landscape. Still, fake news will continue to be a focus for the Thai government. And the government itself will continue to be under scrutiny by the public over its handling of the pandemic. Gaining that trust back also depends on how their real fears and concerns are being addressed. Saksisa Sombat, CNA Bangkok.